Congress atum handbrake ng nepu madhasi latum asama lang dodun depu ning jaya masi pinyar ni ilitum kiduk kalilang marad atum putha ilitum duk pitlo ilitum sung pitlo ilitum aphan nang kapati nang kapawir ji aphan loksi ilitum aphan Assam Sarkar kenchinglok Central Government kenchinglok non kibangji Narendra Modi alangli ilitum aphan Longri ket kechojor dek la BJP asong zapo leaders political leaders bukachekrong atum alangli tum lapen arlosong atum pen Longri ket la chojor dek anamsi non taring coroner ket ki Prime Minister Wangsi inuten la priatangka kiron ponji pu Alamthe 1,000 crore pen Jojor dek lo ilitum Longri nang itum ding sama tangke arise awake do not stop until you reach your goal nang li ke mga dim lelitik tak nang li sang degri nang li jongsi khei song zapu nang man ji pulute nang li nang man pame nang ji ilitum ke claim akam asaya rit ka Charlie kadok kawe si tame ilitum aporten ilitum Charlie nai aporten ilitum Henrik Chalanananji Esomar Chalanananji lapen hey asong zapi ilitum nang man pame nang ji anything half done job work is better not to do claim hoya sai ilitum ke claim ampar claim kledet memu lasi piniar ni nilipudak ji ilitum Aphan ikizapon asong zapo alangli hiti burbur se tame alangli pinyar niyan tame alangli sang se si alangli dothitlo alangli all party his leaders conference alangli akimangke lahenlo ilitum Aphan handbrake long nang zi handbrake long lutang te ilitum rendong renipo ilitum kadok kawis tame chingrup pesido nang zi ilitum akaching room kadok kawis tame non henlo apor Longlive hilang ng kizorpi kazironga adek duar baguri socheng henta tencing lo non singhason mateking longpo anatu sitame Karbi Anglong pu ki pulong le der Aphan forest reserve la kadok kawe jontu januar la haisi padopo pusi non arjulong bangso ilitum ning pung pen kachisong hip along ilitum chisong wek nang zi lapen Robin Tagaria alangli kedamtang 12 April 2022 Difugov Boys Higher Secondary School along Patwa Klamlong alit alangli pupon ST status inglong akhai Aphan pipon pe jongsi Dhorom Christian lapen aron ban atum pusitame ilitum ST status long lelo punalitum kroima lahendo ilitum init phang adet chirai kom nang ji pulongte sik sidula kitab ilitum chinidang ji lapen porhe nang ji anu tinga bang putin sitame ipak pensika pharoi sivet atum athema ilitum jangsi aron alolam chiniat lo pulotangte ilitum Aphan maduta ilitum Aphan nang kham khei rong asaratum basa piamai sordo song piapen nili pudamzi kecheng ahut bang ke thom bang bang pho lapuson wetsi APSL sia meeting arong nilitum kedam kachepadu disar nilitum kedam ahut halada darlin pamepo inut baheni tochom piniani APSLC henlok as a hawk a song regional political party Kepachini pamesi chirok toksi tokso ben arjudun si jirpi jirpo chekhan chimumsi pinyani asuri Allah ilitum along dotang lo arnam paning chingduk sinang kadukawe pima nang mithang along ri along pat chirai kom nang jipusi Wijay Hansaria BL Hansaria asopo difuk arboretum along kiwang ahut Karbi Anglong kiwang ahut ka
Sik sidula zakong nang mitfang si Chirai Kom nang si. Lapen vote ki jok election ki thur nang tum sik sidula tendency Chirai Kom nang ji chilang nang ji pusi aki hai tuliram rong hangsar CM alang lipan kukang pamelo. Piniar ni ko pia posi ST status pipe puki kukang lo provinta garia. Ini tongla asyang tong cipatonang si. Anglong aso doan naga rengma kuki mizupai te siam rengma chakma tiwa adivasi garo bodo at hai anta ilitum ning isi donang si donay madonang Karbi Anglong pulotang te laki Karbi Aphan chot kali laki Anglong akhai doan aphan ke mithang atim dolong rapet nang jipusi constitution kakipu Sik schedule kita kakipu, lasi sik schedule kita por he hurnon kado kawe. Nang itu majang borong along kitab cethapon tha, kolong cethapon tha, rad dead upon amek paprang tha. India ang bongke 70% atum pinyar niyanta poverty line sidola. Hiduk arati 70% ke jobless. Wareng our silong lelang pinyar niyanta. India as a whole, 30% that wareng our side belong. Lasi, editum, MPhil PhD, Kacharni, Dotong, get setame, editum ke wareng our side long lesi, pinyarni, editum, kituk sinang playing set load, kilak sinang playing set load. Clause 2.3, labang so, Longri get kachajor, beta posi, pinyarni, alangli, tuliram rong hang amen ke, doktor pukachilong lo. Lahi itong kadokawis na me, doktor puhang nang me, alangli pan ke, chukidar pusihang nang zi. Council at chukidar, alangli, council asapi, alangli sitang kuchot. Lahi lo, hit kiri aphan ke, ingway we. Hai ipui pia binakai kan tamit. Kit sir, rules and song singing pia pan. Kopia pod halabang suhut akit hiar pupi pede. Kopia posi horsing terang alang lipan. Kopia posi ar puki pi. Horsing terang kaporhe asap suwet class 3 bat bosar kaporhe. Horsing terang he. Anta, ini tu ma rules and song singing pike alang like degree BA alang ni nang pass. Seta pinyarni ini tum akihai jai katharsar pinyarni serwan kep alang li kopia posi alang li pacundam detlo ha government of India central along alang li serwan kep Anglong akhai doan ke la direct funding government pen ini tum hantangkan ang kilo jito non Lok Sabha Rajya Sabha non parliament along si dotang lo. Lasi ilitum EM, CM, NPM elelong damtingay nang ni Rong asar, rubasar, pungen pulok, basapi, klengdun, klengsar po, youth win, win and win. Atum labang so serwan kep ako mikilong, dodun lo pulotampe, ladaksi. Wareng warsay da people, kaching thura warsay da people, ladak ilitum init hangadin. Init hangadin. Kaching hon iksar R.Kramsapi. Why have you joined the BJP? Why have you joined the BJP? You are the president of Karbi Students Association. Nangli KSA Amaipu Tuhui Sike. Pinyarni nangli atumi ke nangli Congress. Pini nangli BJP aputu kachikutun. Lahilangan nangli president arpuki de. Nangli khai tong ketema. Nangli tangka si ketema. Rat si ketema. Tangkali ke gali rat sikete. Kajirunga along le bini asumar chibuchot ahemasor aretasor haladak dolong lelo. Halatun kachiru reporters doan aphan nili ning chingdung pik pima reporters atunganta pinyarni research matilake Karbi Anglong Autonomous Council along research kilake officer Karbi Anglong along research data collection wrong group danansi school college doma we agriculture ching thurloma social welfare ching thurloma honghab hongru atum longloma tekok tiki atum tangkalong loma BPL category atum tangkalong loma
Institute of Social Science, Mumbai R.Kramsapi Kacharli Damahud, Klardak, National Social Assistance Program, NSAP pu, Kiduk Kilak Henig Zangre, BPL, Lapenke, make away, no away, Lahayat Tumapan. Government Penatangka Kipido, Adon tin 35,000, 45,000, Inut Pen Longri, Bang Popular 35 into 5, ano, la hisab non, la si Longri, Ninkani Sekpen, Seta, Pinyarni, Bangso, Narendra Modi, Hula, Alamthe Nilitum, Mumbai, Dhaka Institute of Social Science, Anglong, Kacharli Yahud, Haladang Nilitum, and Delapen Nilitum, City Kitogdo, to the Prime Minister of India, Narendra Modi. Nangli, India Aphan, Kaching Warsai, Nangli Koalo Nangli Kiti, Koalo Nangli Kilang, Nilitum, letter, pen Nilitum, Bang Suri Hinya Students, Nilitum, Prime Minister of India Aphan, Nilitum question.